in caan hmannak. Pathian bia kan rel ta lai. Efesa a ngan paruk a hme pahra 12 tiang. A donghnak ah Bawipa he nan i pehtlaihnak thawng le a ṭhawnnak a nganmi thawngin nan thazaang cu ṭhawnter chin ko u. Khuachia hlennak kha nan doh khawh nakhnga Pathian nih an pekmi hna ralthuam vialte kha i hruk u. Zeicahtiah kan dohmi hna cu minung kha si loin vancung khua i a ummi thlarau sual ṭhawnnak hna le uktu hna le nawlngeitu hna le hi a muimi chan lianngan hna hi an si. Pathian bia a si. Pathian cungah lawmnak um ko seh. Biakam Hlun chan Israel tuanbia kan zoh tikah ral a do pengmi miphun an si kha kan hmuh khawh. Nihin vawlei sining kan zoh tik zongah Israel ram cu vawleicung ram hna lakah ral a ngei bikmi a dai bal lomi ram pakhat a si ti cu kan theih dihmi a si. Jesuh Khrih cu vawlei a nun lioah thlarau ral a dohnak kong kha Biakam Thar ah kan hmuh. Khrihfa hna hi vawlei thilri ah aa nuam men ding kan si lo. Thlarau ral a do cuahmahmi kan si. Raldohnak awthawng theih ko buin hmai ah fong loin hnulei ah aa mermi kan si ahcun a alnak a lo cangmi cite bantuk kan si hnga. Raltuk lio caan i a har bikmi cu lungrualnak hi a si. Lungrualnak um loin ral tei khawh a si lo kha Jesuh nih Mark a ngan pathum a hme 24 in 25 chungah fiang tein a chim. Ram pakhat cu a bubu in aa ṭhen i anmah le anmah kha an i doh ahcun zeitindah cu ram cu a dirh khawh lai? Innchungkhar kharkhat cu a bubu in aa ṭhen i an i doh ahcun a dirh kho lai lo, a ti. Cucaah Khrih ralkap vialte cu lungrual a hau. Cu bantukin kan lung a rual khawhnak ding ahcun toidor nun ngeih a hau. Filipi a ngan pahnih chung kan zoh tikah Jesuh aa toidornak kan hmuh. Toidor nun kan ngeih khawh lo caah pakhat le pakhat kar ah siseh, kan peng kan ram ah siseh, phu khat le phu khat kar ah siseh, i hmuhthiam lonak, i ṭhencheunak a chuak pengnak hi a si. Atu i kan relmi Efesa a ngan paruk a hmei 11 chungah khan khuachia hletnak kha nan doh khawh nakhnga Pathian nih an pekmi hna ralthuam vialte kha i hruk u a ti. Nin vawleicung ralkip ah an ral hna teinak ding ah ralthuam phunphun an ser i an i cawk cio. Minute second chung te ah kan vawlei a hrawk khotu hriamnam hmanh an ser cang. Kan ral kan tei khawhnak ding ahcun ralthuam ṭha ngeih a hau. Khrihfa hna i kan ralthuam ṭhabik cu thlacamnak, i sumnak, toidornak hna hi an si. Hi hriamnam ngei lo ahcun sungh a fawite. A pathumnak i a har bikmi cu kan ral kan i fiang a hau. Khrihfa tampi cu kan domi kan ral kan i fianh lo caah teitu kan si kho lo. A hmei 12 chungah kannih kan domi cu minung kha si loin vancung khua a ummi thlarau sual ṭhawnnak le a muimi chan liangngannak hna hi an si tiah mithiang Paul nih fiang tein a chim. Khrihfa cheukhat nih kan minung hawi chambaunak le tlamtlinlonak chim le rel hi aa nuammi kan tam tuk. A ngaitu dawtmi u le nau hna, nihin ni ah sawm kan duhmi hna cu nan dohmi ral hi naa fiang cang maw? Palinak i ralthuam ṭha bik cu dinnak a si. Baibal thiang kan rel hna lai. Korin kut hnihnak a ngan paruk. Raldohnak caah siseh, kanmah runvennak caah siseh, kan hmanmi cu dinnak a si. Khrihfabu cheukhat kan ṭhancho khawh lonak pakhat ah aa telmi cu dinfelnak a um lo caah a si. Dinfelnak a um lo tikah pakhat le pakhat kar ah i zumnak a um ti lo. Pakhat le pakhat i zumh lonak a um tikah rian pipa kan ṭuan kho ti lo. Nihin mino tampi nih ram le miphun caah an nunnak pek in ral an doh bantukin Khrih le a bupi caah thlarau ral doh dingin ṭhangthar mino tampi kan herh. Mi tampi nih man loin hmuhmi thil cu kan sunsak tuk lo. Asin ahcun nang le kei kan nunnak cu Khrih thisen in cawkmi kan si i a sunglawi tukmi kan si. Hi tluk in a sunglawi tukmi kan si kha kan i fiang tawn lo i mah le mah nunnak tiang i lakin Satan nih a teimi Khrihfa tampi kan um cang. Thlarau ral a do cuahmahmi Khrih salṭha ralkap a simi mithiang Timote kha mithiang Paul nih hitihin ca a kuat. Khrih Jesuh ralkap zumhawktlak bantukin sifah innak ah khan in ko. Ralkap a ṭuanmi nih cun a cungbawi lungton kha a duh caah ralkap a si lomi rian ah khan aa sawhkalh len lo. Timote kuat hnihnak a ngan pahnih a hme pathum pali chungah kan hmuh. Hi kan relmi chungah hin biafang pahnih te lak ka duh. Cucu sifah innak timi le nawlngaihnak hi a si. Kan Khrihfa nunnak ah sifah innak le nawlngaihnak um lo ahcun teitu kan si bal lai lo. Ralkap ṭha pakhat nih cun a cungbawi nawlngaih lo le harnak kha a hrial ahcun a rit zong a kai kho bal lo i min ṭhatnak zong a hmu kho bal lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong a Pa bia kha thih tiangin a zulh ti kha kan hmuh. Amah zultu a simi kanmah vialte zong Jesuh Khrih nih amah vailam put in nawlngaihnak le a hnu zul dingah a kan sawm. Ral a domi cu kan hriamnam kha ṭha tein kan hman thiam a hau. Khrihfa hna i kan hriamnam ṭha bik cu Baibal ca le thlacamnak hi a si. Hebru a ngan pali a hme 12 chung kan zoh tikah Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Kap hnih har vainam nakin a har deuh. Hlanglak in a cheu khawh. Nunnak le thlarau an i tawnnak tiang, hliahcang le thlek an i tawnnak tiang a cheu khawh. Minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngal dih a ti. Khrih ah dawtmi ule nau hna, na hriamnam hi zeidah a si? Nangmah thil ti khawhnak, na degree, na rumnak in ral a domi kan sual maw? Joshua le a ralkap nih cun mah tluk in a ṭhawngmi Jericho khuapi kha fawizaang tein an tei khawh. Tuchan i nuclear bomb missile raltuknak vanlawng zong an hman lo. Pathian nih mah tihin nan doh lai a ti ning bantukin an doh tikah teinak an hmuh. Jesuh nih ramcar chung i Satan a teinak cu Pathian bia in a si. A ngaitu dawtmi ulenau hna, nihin ni ah sawm kan duhmi hna cu kan ral hi i fiang u sih. Pathian bia relnak le Thlarau Thianghlim sawm in thlacamnak he kan doh ahcun Jonah nih teinak cu Bawipa ta a si a ti bang teitu vialte lakah teitu kan si te lai. A ngaitu nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh.